Hello guys, joto no sajak kaham. Tini khe ang khe school souhphai ye broi lausih khe chá mi. Miya roibar wo girja pai ye atoi sung tei ni khaoh tuimo broi. Thung thung no sa ye khaoh tui mi no. Miya khe phuh wo Jamatia para thanng phuh wo, school thanng phuh wo, bermai ri khaoh ye, bodei khe thamso hu ye, sahphu ye, broi lausih khemo ma chá bi khe ba. Thaoma khe ma chá thanng mi. Yang pho ya le khe chá gana hing khaoh tuimo no, miya khe khe chá slái ya. Ong thanng mi, tini khe chá nai gana hing khe chá mno ha, bo no thaugra ma ring sa nai ya ha, le sauce pho ma dalao khom se ha. Ma tu bai khe bung no chá ni hing se khe ba bung no rimo se. Bini khe phuih ple ple tong khe ba chak khe ma chá nai hing yag mi. Sauce dalao rimo se aini thing yo bo ri di hing khe ba hing pho saphu la ha. Ang khe sa ang chá mai ya hing ye bachoi song bai tinang ye chálai gana hing. Tinang chá ri ba no bang pho thaoh pai ha jai khe no. Sauce rimo khe ba re, tui phi yo khe ba, bermai bung tongma tongma khe phi yo khe ba. Oro mama ni bahaing youhsong bo khe, aini bachoi song no bo aphi banton ma khe bachoi houhgra, tema khe chrai. Aini mkra ni phaiyong ni bahaing youhsong. Slom chápailai mna ha broi pho thao suh bo khe brang thini kru hoih yagmo, tai chá di ye asa no tini ni vlog le joto no bye.